ndi mwayi wakulu omaliza atakhala kuti lero mina mayi lero athamanga kwambiri Justice Annabel Mtalimanja ndipo tinene kuti ukamafika pano siku akamba zoti tachita 24 pasandi 12 ndikuti chichewa chake nkumati tikusendera chifupi tikusendera kulibe mtunda chinthu ichi chikufika kumapeto chafika kumapeto basi yasala ndi stamp kuti apa ndipo tiyamike kuti anthu chingerezi chija timati patience asunga bata. In the first place, I was so skeptical. Ndipo I was really worried. Are we really going to manage 8 days with from the polling day? Amaliza. I say High Court Judge Osazandere. Kwambiri. High Court Judge. Oweruza Mirandu. High Court Judge pesi ya bwino anthu a Mulungu High Court Judge Osazanderera mayaja ine ndikuganiza kuti amayiwerenga kuti tension imene ilili as honestly speaking tension ili pakati pa Malawi Congress Party ndi Democratic Progressive Party zipani ziwirizi otsatira ake aliyense amafuna wache achite bwino inde kwambiri aliyense akufunitsitsabe wake apambane koma takhala kuti there shall always be one leader at a time now maja madziwa kuti kungofika nacho bam simakanga timaliro ngozi amayi abasi mwana wanu kuti auni kulibe amagopa ukumwana maiso banji mai sana apange prepare madamu aja utatu waone tsetse amabwera pa creating a lot of debate and anxiety amai akuchedwa tilipa 9 bambo mai angobwera pa tilipa 24 anthu mitima yonse kwemba kutsika amene mitima kumamba kutsika zoza kumene tikupita kwasala kochepa kumene tikupita ndime ndiyo kwambiri ndaona kuti Justice Annabel Mtalimanja nima commissioner amene ali kumeki ulendo uno amaganiza kwambiri akuti munthu jaji osazandelera akuti munthu uziona mmene zinthu zikuyendera munthu fero makolo aja amanena kuti achimene kunoko madala sali bwino kwambiri koma mubwere lero ali kuli kotheka lero mudani mubwere tipita nawo kuchipatala phone kazi 2 hours imabwera achimene madala ali kuchipatala koma apatsa bedi past 1 achimene mwanyamuka madali napatsa chakudya koma sakulandira chakudya amakhala kuti munthu akukupangano konzekeresa ukafika ku nyumba kupeza gulu ndio umayamba tokuda anthu usiwa abwera chonchi kuona mai yako ukupeza msozi umazoti zachitika kwambiri koma suka lauda kutsika kwambiri koma 10 abwera mowirikiza waiona imene kwambiri kukupanga prepare Justice Annabel Mtalimanja ndikatundu kwambiri ndikatundu ndipo kudeka pa zinthu samwine jaji uchosazanderera wina wake jaji amanena ndiyesa ndiwe ndine eti manena padzana paja kudzana limalankhula wina wake ananena kuti Amalawi tiphunzire kudeka tinasindika kwambiri tiphunzire kudeka ziwonso tazilankhula kuti phuma vivi sizabwino tiphunzire kudikirira and tinamaliza ndi maonena kuti Malawi Electoral Commission they are within their 8 days mandate palibe chifukwa chomapangira maphuma
Very mkatikati kulubwa mkatikati mo utani kuti zachani masiku hivi hata andikumakhala so allowance constitutional muona kumakhala allowance kai 72 hours imakhala koso koma walo hapa watani hapo inu kodi mali bwanji tadikira ndezi sidatani sinati lero mai akubwera lero ndira ngubwera ngati coming kwambiri kubwera ngati coming mai aja Justice Annabel Ntali manja 11 councils ajimento 11 councils 10 ndi amodzi ndipo ndi update number 12 kupanga skyrocket kufika pa 24 councils ndikusala 12 hata kuti tulumusa mawa pa amaliza akuti chimwana ndifandelengeza zotsatira zomaliza anthu mai mwina muchita 6 kapena 5 alya nde ife tikudikira tikudikira ndipo kudikira kwake nkomya kuti TNT lero ntchito indeta tayamba ndimaganiza kuti mwina oyambirira lero tiyapatse chithunzithunzi anthu chifukwa kuteka tizayendayenda masambanchezo kuti koma dziko lathu lino mukulidziwa alipo anthu ambiri amene kumudza kudalira bewere kwambiri kanema alibe mwina mabatirenso ya mabatiri aipeza madzulo kwambiri ya mabatiri kwambiri kumudziko ndi akucha 40 ndi nzake ujabwera akuti anena zimene mai Annabel Ntali manja khala pa mpando wa Malawi Electoral Commission analengeza pa press conference yawo ya lero kodi partial results zaenda motani nusu ya zotsatira za masankho wa president zafika pati gawo lina zafika pati ndi akutanya mataja abwereza Justice Annabel Ntali jawo analengeza chifukwa amati mphini yobwereza imatani imawala ndi ifeyo timafuna tinene kuti council 11 za president maka tidzipita ku number 1 ndi 2 number 1 ndi 2 kwina kusitichita ucheni tichite mpaka na apa tachita kale mmene yatsonyera ikuchita kuoneka kuti mpikisano uli pakati pa vanthu awiriwa Professor Arthur Peter Mutharika chipani cha Democratic Progressive number 1 tinene kuti akutsogola pakali pano akutsogola amene akutsogola kwambiri ndipo izi ndi zosatira zotani kodi zosatsimikizika izi ndi zotsimikizika ndi Malawi Electoral Commission from 24 councils Malawi Electoral Commission yeka chidindo kuti amene akutsogola 24 kwambiri ndi Professor Arthur Peter Mutharika wa DPP amene akubwera wachiwiri ndi Dr. Lazarus Makafe Chakwera state president komanso president wa Malawi Congress Party akubwera wachiwiri tsono apa ndi mawu akubwera pa nambala 1 Professor Murani Dr. Lazarus Makafe Chakwera ali pa namba 2 achita motani pachisankho chimenechi ndiye ndimaganiza kuti uyamba kumeneko ndiyambe kuno ikakutopetsa unali usiku woti anthu anali ndi amayang'ana kuwiri amayang'ana kuwiri gawo imenelo tibwera usatupulumena sufuna kupita ku Ballon d'Or basi ndakudziwa kale yezekani samu afuna tipite ku Ballon d'Or ndeti ndi magawa ngapi kweruka pano 6 kwa kwambiri kweruka ni 10 yezeke nonse amene makonda masaula ampira kwambiri aku Ulaya kale chifukwa kale kuno kumudzi maere amchiko cha FDH Bank achitika patakali panopo matimu 8 apa mwamba akudziwika kuti Bullets isewera ndani Wanderers isewera ndani zonse tiperekano pamenepo kuchoka pamenepo tili ndi zochitika zina nzina mulilongwerero muna zochitika zake Blantyre mudzuno muna zochitika zake misonkhano yathu ankhani yosiyana mabungwe ndena tikhala nditi ma analysis menemo kwambiri tikhala nditi ma analysis ngatenga ngoenda komanso atsogoleri osiyana azipaniza ndale ayamba kale kuyamikira komanso kuvomereza kugonja pamasankho amenewa ena ndi ena ayamba kale kulemba makalata oyamikira wena ifenso tikuunika menemo kuti zikutinji komanso tipitiriza kukamba nkhani
yomanga imene tilinayo nayo ndipo tinayo yomangayi lesitisiana ndipo tinawirukira dzulo ndipo tinawirukira imeneyi tinawirukira nkhani imeneyi yamtendere ife tinayamikira kwambiri Dr. Hastings Kamuzubanda mtsogoleri woyamba wa dziko la Malawi mzimu wause mumtendere adalimbikitsa kwambiri unity umodzi adalimbikitsa kwambiri mtsogoleri wawo umodzi adalimbikitsa kwambiri kusunga mwambo discipline adalimbikitsa kwambiri ngodya zinayi adalimbikitsa kwambiri kudzipereka kulimbikira kukhala olimbikira pa ntchito olimbikira kumunda olimbikira pa business mzimu umenewo umayendabe kufikira lero kwambiri wina wake asabwere kuti sokonezera phwando sokoneza mtendere umene uli m'Malawi muno zimenezo singa mtendere umene wachoka kutali kwambiri wachoka kutali ndabwera ndangwazi Hastings Kamuzubanda mtsogoleri woyamba amene adaphwanya chitaganya dziko lino la Malawi kwambiri adalengeza zimenezo unity discipline adazilengeza kwambiri ngodya zimenezi ndino tifikaso gawo tini magawo anayi iweruka pano 6 koloko mamawa poka chauta akalola sambanda joe kodi amtali manja lero alankhula ziti ndi ziti ina anayamba mmotani pambali pa anali ndi mapempho tazokulani mapempho saiwale ndipo wanena bwino kwa basi zokulani mapempho sono ndachita kutenga mmene adayambira zimezo kodi message yatu ankhali ndimeneyo maona amene adalibe mwayi mwina ena maketi adazima kumudzi pano mphatse kulali ayi times yabwera 40 ali live ni zake sambi ngeti yambira pamene Justice Annabel Mtalimanja anayambira tiyambire pamenepo ponena kuti ananena kwa afotokozera Malawi kunena kuti zosatira zonse kuchokera ku councils wonse zafika ku BICC tikuyambira pamene Malawi muno palibenso console imene nganene kuti ikusungirabe mavoti ala pa 16 September onse ali ku Capitol onse ali ku stores onse ali ku store mu malo osungira a Malawi Electoral Commission ku BICC anamba moti ndipo adachita kunena chizungu chake chomveka bwino choti ndikuziwa kuti umasulira chizungu chake ananena kuti ladies and gentlemen, today 22nd September 2025 ndi dzulo limenelo amayi ndi abambo lero mukulankhula kwawo lili dzulo pa 22 September 2025 we received physical records from last council Mangochi district talandira zogwirika zotsatira zogwirika kuchokera mboma la Mangochi akuti this means results from all 36 councils zimene zikutanthauza tsopano kunena kuti makonsolo onse amene tili nawo mdziko muno 36 kupatizapo boma limeneli consolo imene ya Mangochi have been brought to the National Talent Center physically. Afika tsopano mamodika osiyana ndipo zotsatira zonsezi zili pa malo ano pa BICC manja Malawi Electoral ndipo apo ndi watanthauzira bwino kwa basi sanate adayamba moti anapitiliza monena kuti update on councils that were put on hold panali nkhani yonena palinso tabweranso ndi kufotokozera kwa tsopano pama zotsatira za makonsolo ena amene tidayamba taziyimitsa adanena kuti you will recall that the commission did not complete the determination of the results in the following councils. Mukudziwa bwino inu kuti Malawi Electoral Commission sidawerengetsere zotsatira zonse za makonsolo ena ndi makonsolo ake nawa tsopano amene zotsatira zimene zakonzedwa zabwera makonsolo ake na amenewa nchewu nkhotakota kumeneko Nkatabe kuli Nsomba kumeneko Mangochi municipality kuli Nyanja ndi Chambo kumeneko Machinga kumenekonso kuli Mpunga ujamati wa super fire pa Machinga apo ndi mutaja munena bwino kwa kuli Mpunga kumeneko adapitiriza kunena kuti the issues are mostly in relation to some minor discrepancies. Ndipo nkhani zimene zidakula msinkhu kapena kumanga nthenje kumeneko ndi zina zimene zikukhudzana ndi kusiyana kochepetsetsa kwambiri kwa zina zimene zimachitika malingana ndi manambala tsopano kwambiri mafiga that the commission observed and complains that the commission
received that are mentioned in zimene bungwe lathu la Malawi Commission lidaziona komanso madando ena ndi ena amene anafika kuchokera ku mapartners. Ndi adapitiriza kunena kuti the commission has since resolved the issue in the following councils. Nkhani yokoma kwambiri ndonena kuti mayiwo adapitiriza kunena kuti Malawi Electoral Commission tsopano yamaliza kukonza madando ena ndi ena amene adalipo, ndipo ma councils ake ndi ma council wake tsono akubwera ma council wake tsono akwafotokozera pamenepo machinga nanga machinga ali nchichewa amesa machinga ni machinga kuchingereza machinga kuti kumpunga nkhotakota kumeneko ndeko nkhotakota mukudziwa bwino kuti nkhotakota timadziwika bwino ndi chani. Ndenu kumeneko nyanjanso iliko kumeneko mukufupi ndi kudwangwa mizimbe ilipo amalimanso kuli alimi ang'onoang'ono a mizimbe nkhotakota kwa kaka achidule kwawo kakaka ndi Nkhata Bay. Nkhata Bay ukondekwa adavu kaunda adabirichuwa adabanda Nkhata kumeneko kuli nsomba ija yotchuka kwambiri waidziwa imakoma yoposa jambo ili kumenekoko Kampanga kumeneko amati Batara chabwino Batara. Tipite patsogolo ananena kuti reminder on submission of complaints. Timafuna kukumbutsiranso kuti kodi madando amene akhala akubwera ndi akuti ladies and gentlemen, amayi ndi abambo amene the commission wishes to remind all stakeholders. Malawi Electoral Commission ikufuna kukumbutsa onse amene tikugwira nawo ntchito pakhale mawu awo mayi adabelo dali manja justice mawu awo that there are formal channels of submitting complaints. Pali njira yokhazikika ndi yovomerezeka yoperekera madando ku bungwe la Malawi Electoral Commission. Lubwa ndi anapitiriza kunena kuti it is through writing to the chief elections officer, mumalembera kwa mkulu oyang'anira zisankho kumeki. Submissions can be made either through email. Madando amenewa ndiyetu mukhoza kulemba kupyolera pa email ndiye apereka email yawo email pamenepo afuteni ku njira ina yachiwiri njira ina yachiwiri akuti by hand delivering them to make kapena unyamula atopa manja nulendo wopita ku office za meki kulilongwe ukapereka madando lilongwe zili ndini mutsika galimoto nutsika nulowamo office physically gogogo ndife amadando kwa reception mumpesa njira ina nditi ndi imeneyoyo. Ndepa kubwera so kunena kuti the commission would like to strongly paizidwa chizungu choti strongly emphasize that complaints complaints sent through informal means such as WhatsApp text, voice notes, social media inboxes, utterances kuzera ma press briefings or direct messages to individual make staff members will not be entertained. Maiwa mawao anatsindika muchengereza kuisa njiro a reminder strongly reminding anatsindika kunena kuti tukufuna kutsindika kunena kuti njira zimene akazichula ngati zotumiza kaya pa WhatsApp kaya nutumiza uthenga ujapa voice note mawu nudina pojambula paja anamwedio tikuti makuti kapena mbuya kweko tikuti mukatani kweko kuno madando ayi mupite kofesi mulembere pa email address yake ilipo kapena basi misonkhano kuita na tuankhani makanema anthu abwerese makamera marekoda ma voice recorder mapepa lawo atenga basa kulemba notes ife iyayi atuankhani palibe pita paliponse pamene akunena kuti niyo mukauze madando madando ndi kumeki kuchisankho hauzeka kumeneko apo ndio amena bwino kwa basi mina justice ananena chocho nde anapitirira kunena kuti akuti such approaches kani ma press briefings mukunena chani kana WhatsApp zonse zimene tazikaniza wapa ngela megela kanizani akuti such approaches are irregular undocumented and compromise the accountability of the process. Mwachidule maomveka bwino nena kuti izi zimaononga kagwiridwe kabwino kanchito yowerengera masankho ya Malawi Electoral. Machimene munthu ni masuliri. Masuliri bwino kwamba. Machimene munthu ni masuliri. Ni masuliri. Masuliri.
amene kodi shift ino kupanda kupanga zimene topanga ifezi tigona apo tigona shift ino ndikuzani shift kupanda kupanga zimene ndipo tikuziwa kuti kungobweretsa anthu mwachisawa ayimbapo nyimbo atayamba kalekale uyimbapo nyimbo wanawa muonera nyimbo muonera takulandirani kumayera muonera nyimbo muno ndi ntawuni makuta mulanga muonera nyimbo ife tikunena kuti ayi nyimbo sikuti simuonera aonera nyimbo DJ Ngalale ndi Ngalale wasanja kalikale ndipo wachita kuoneseratu kuti lero lero aponya nyimbo zovuta kwambiri chifukwa wayamba ndi takulandirani kumasinda walandira anthu koma asanayambe kuti takulandirani anaponya pemphero ukunayamba ndi pemphero anayamba ndi pemphero yamira kuchinga ichi akuti pemphero ndiye chida pemphero ndi chida pemphero ndiye chida ndipo sam pemphero ibuzo chimene sangrasi sam pemphero sazalire osadire pemphero selimaolai ndipo lero takupemphera kuti ambuye ine ndikufuna chakuti Mulungu chakuyankha tsiku ngati lero koma patapita zaka 11 kwambiri patapita zaka 10 ndi chimodzi 11 iweyo kamadza kumbukira kuti koma izizi ndapempha iti long time back ndi Mulungu amene pemphero silimavunda ndipo silivunda ndipo Mulungu amalilemekeza kwambiri ndipo zidziwike kunena kuti mmwambamu muli adiabu amene amagwira pemphero lana oyera mtima ngakhale mayankho ochokera kwa Mulungu wagwira kuti sampanda sakulandira adagwidwapo mmwambamu kwambiri adagwidwapo Bible limanena gwira kuti izizi ndi kuti ayi akuti amangochedwetsa suti sizateka amangochedwetsa ndipo amabweretsa mu nthawi yake chinthucho mu nthawi imene iyeyo yamukomera kuti ineyo sampanda lero akufunika mdaliso uwu pazifukwa sakutiza kuti amene amabweretsa iwe mumaona ngati kuti kudini ndikutuma ndikulephera pati pemphero Ngalale anayamba ndi chani anayamba ndi pemphero chinga mirako chinga kenako pemphero lamenyedwa ndikulandirira ku times ndikuwalandira anthu alandira ku times uyo 40 ndi samu alwamo mbwalo takulandirani koma lero tuchita chiyani pamudzira ndi kumenya menyu imene menyu tisanga menyu motere ndiye tili ma menyu number 1 mwaona tili pa dessert kuti pa dessert sinafike ine ndikapita kunja kuchi tafika pamene kosi sinafike anthu tangu apasa kachani ka dessert iyo wasati kasupu kameka cha kasupu ine ndikapita kunja kapena mati ka start kapena ku hotel ni mauzuri zanu zene yani saka start sam zinyengere ati kama masula matumboto ine ndimangopita peni zanu zai iwe ine ndikakuna supu ja nditi bowa tija ndikuna supu ndipo nsima serenaji fayi ndo nsima oyi ndizima samene nsima yi sinjo kuti kachina sukuti kapena ndi chimedzi ayi kumene munthu ndi nsima ndipo nsima yake yoyera ufa uja nanga nsima mayanga ndakula kuti mphale jama ikonola ayifike ayiumisa ndachimene nsima yake ukamaja ulo ndi nyemba yoti apsha bwino ika tomato ndi anyezi bwino ukudya nyama ijalo pamapindika nyama paja pamapindika cho pamakachira chambe chimechi chacho ina ndilowa kwambiri china popindika pafupa kandi pokumana fupa ndi pakhala nyama ina yake pamene po iyo timbe imakoma limeneja I remember my first time kupita ku England nakhalako mwezi ndi sabata samu ndinakwera ntaonda kudya mpunga ngati kapena nsima ija uje chimanga chija chivika ndi akachivika muja achitenga zotsukuluzira zija achimene tasteless sukukoma mpunga olofungo nanga sinazoda mpunga kumachira kusalima wakukalonga kilombero okoma amene ine kudya mpunga ngati kapena ndikudya zinthu zote satetere njere achimene nafunsa nduna mwamwayi kudali nduna nthawi imeneyo kuya Simon Vuwa Kaunda anali Minister of Sports adavuwa Kaunda ndiye pa delegation yathu imene tidapita kunjayo nthawi imeneyo iwo swana abwera ngati Minister of Sports ndiye nafunsa avuwa ndikudavuwa zavuta akuti bwanji nditi munthu ine ndikamapita ku nyumba ndipitiratu ndili very pero palibe njira ya nsima imene ingapezeka ku England adandiuza kuti okay dira kaya tiafunsa anthu ena anamfunsa
leader of the delegation leader of the delegation simudaende ndi ufa bwanji anapita kwa asungwana tinanda asungwana Queens anapita kwa Peace Chawinga Karuwa nimere waya imene akuti kodi nsuna tenge ufa atufa pang'ono natengedwa komanso mutimu atsikana angapa kudandaula nsima. One of them anali business mpinga njira one of them atsikana angapa atati nsima atipita 40 nsima imuvuta kwambiri bam anapita ku England kuja mu London muja ndekuli ma location ngati mene lili Nkokosa mene lili Nyambadwe amati nsima lero abweresa amalawi ya Nkokosa nsima mawa abweresa amalawi ya Nyambadwe linalo amalawi ya Zimbabwe mpaka natinabwera ku nsima tinaja ati temba chani ndizo zonse zalokoloza kumalawi kuno nabwera tansi bwino nsima ichosaiderera ine ndilowa kwambiri nsima ndipo zaji bwana za mipunga ndizina nimakuja mbatate senchani ndiya konko ndi nsima ndichifukwa chakabungwe cha la UNESCO adayika nsima pa zijamati intangible cultural heritage ili pamene adayika pamene pa pati nthawi imene timamba nkhani tinali tikumasulirabe zimene mayana yambirira kapena tifika noku tikumasulirabe koma ndiyesa kuti sanafike kujako ndimafuna udausindika iwe unanena za 8 days ijaonena kuti tiyeni tikhale tidikirire odeka padandededwe ananena kuti race against 8 days to declare results and street matches mwaona akukamba za 8 days so mukunena kwa wanati fellow Malawians as you are aware the law provides that the Malawi Electoral Commission must determine and announce the final results of the presidential election within 8 days from the date of polling. This legal time framework is both a safeguard and a responsibility. It ensures that results are delivered speedily while allowing enough time for thorough verification and the resolution of complaints. 8 days. Ma aonetsetse kunena kuti mwachidule masulira abwere kapena tamasulira ananena kuti amayi ndi abambo amalawi timafuna ndikukumbutseni kunena kuti masiku 8 amene lamulo limapereka ku Malawi lionetsetse kuti lakonza china chilichonse chokuzana ndi masankho amene wandilengeza mmenemo muliso mpata onena kuti madando ena ndi ena amene amaperekedwa kwambiri akonzedwe ndi bungwe la Malawi komanso mmenemo muli responsibility imene imayenera kuti udindo uonetsetsedwe kuti udindo ukutsatiridwa kwambiri udindo umene ukuti kuti ndi wameki ngakhale zipani zimene zatengana kukakusa zili ndi udindo amalawi iso alinjani ndi udindo wakulu kwambiri maona osangoti basi kutengera lamulo m'manja mwanu ndiye kuti chiyani mwaona nayo nipitirizeni pili akuti we are now in a critical phase with all results at the National Talent Center from district talent centers. Each set of results undergoes a strict process of verification, reconciliation and validation before being accepted. Tiambire pamene pali zinthu zitatu pakambidwa verification, reconciliation and validation before being accepted. Zotsatira zimenezi sikuti angodzuka munthu kunyumba nonyamuka noyamba olengeza ayi choyamba amayenera kuti aziunikire ndi kuzivomereza kuti kodi izi zikuchokeradi kumangochi zikuchokeradi kutcholo ndiza branta yadi verification yachitika kenako timapita ku reconciliation kuonetsetsa kuti kodi mafiga ngati adalembetsa kumene kwa anthu 90,000 akuti avuta 70 apo pati pavota anthu 70 oyiona imeneyo nanga pamene pa khota mpati ndiye kumabwera no change yomaliza validation validation before being accepted tunde kupanga no validate kuti kodi kwene baba nzomwezi zili bwinobwino di ndimene kunenera mai so sinchito yongonyamuka basi veya ayi palinjira zimene ndi ndondomeko zofunikira kwambiri zimene bwere likutsatira bwinobwino kwambiri ndipo anachita kuuza Chingereza anati strict mawu amene waonera kuti strict ndi mfundo zokhwima kwambiri zimene sizikuyenera kungophwanyidwa ayi ni mfundo zokhwima yetu
kwambiri zimene kwena kuzitsatira aha ndi adapitiriza kunena kuti this procedure takes time. Ntchito imene siyongoti kutenga msima naphika nokudya imatenga nthawi. Komanso akuti but it is also essential to guarantee that every figure announced is accurate and credible. Ndipo zimathandiziranso kapena ndizofunikira kwambiri kunena kuti bungwe la Malawi Electoral Commission litsimikizire kuti manambala ina aliwonse amene akuwalengeza kapena mafika amene akuwalengeza ndolondola osanotenga zinthu za mmutu mayi walankhula kwambiri tiye ndipite kwa chofunikira kwambiri kuti kapena tipite kuzotsatira chabwino tisanapite kuzotsatira munanena nkhani yofunikira kwa basi iyi timafuna titsindike ananena kuti appeal pempho against disinformation and fake news. Pempho anapempha mayi wakunena kuti pempho ku ma stakeholders osenetsera amene akukhudzidwa pa nkhani imene ya masankho kuti chonde mchitidwe ofalitsa nkhani zabodza zopeka zosakhala zoona nkhanizo zikuyene akunena kuti apitiriza kunena kuti pali fake okay pamene pali fake ani akuti angotena kuti appeal against disinformation and fake news zimene wafotokoza kuno kwa basi koma kunena kuti Malawi Electoral Commission appeals to all stakeholders, political parties, azipani, the media, so atolankhani, nyumba zolutsa mawu zofalitsa mawu zolutsa mawu osiyanasiyana zofunikira nkhani zosiyanasiyana ni ma stakeholders ena mabungwe ena kuti siyaboma koma ali nawo mbali imodzi ya masankho amenewa anawapempha chiyani party representatives amene akuyimirira zipani zosiyanasiyana ma observers amene abwera kudzaonerera chisankho masankho amene abwera kudzaonerera apemphedwanso komanso every citizen komanso mzika ina iliyonse to resist the temptation of spreading unverified information. Musayesedwe kulowa m'mayesero ofuna kumafalitsa nkhani zomwe sizoona akutsindika kusogoloka kunena kuti fake news not only confuses the public zongopeka kapena zongo zikonza zomwe sizoona akuti fake news not only confuses the public but also chisokonezo kamene kusokoneza kokha anthu but also undermines trust in the electoral process komanso zimachotsera ulemu ndi udindo umene bungwe la Malawi Electoral Commission lili nawo and threatens national peace komanso zimabweretsa chiopsezo pa mtendere umene dziko lino lili nawo kale kupi mtendere chomakhala pa chiopsezo kwa ine yonse mtendere kupanga sheke utagwedezedwa utakupesa kuti mtendere kulibeko umaopsezera ikhalira zimene matimene utakhala kuti ulundu uthenga anthu ambiri alapa alandira Yesu kwambiri mbuye ni mpulumutsi wa moyo wawo ndipo mukuyenda bwino kwa basi tikuyenda bwino osati mukuyenda bwino kodi muzinibereka chabwino timalize tisanabe kupita huko pali uthenga pamusipo ndimafuna kuti timalize gawo la fake news pali mawu amphamvu onena kuti mayenera kuti muchite bwino pamene akunena kuti we therefore urge Malawians to remain calm choncho ifeyo a Malawi Electoral Commission mawu awo my justice Annabel Ntalimani apempha amalawi onse kuti to remain calm kuti mukhalebe osunga bata makomo mwanu business mwanu maoffice mwanu ndi kumene muli ngakhale madera amene muli mukhale amalawi osunga bata akuti patient odikilira ndi odekha pamene bungwe likuwerengetserabe likumalizitsa ntchito imene yazisankho and vigilant against disinformation komanso mukhale olimba mtima ndi kupewa nkhani zimene sizoona nkhani zabodza nkhani zophikidwa zopeka kumapeto kwake akuti let us safeguard our democracy tikwene inu ndine tili ndi udindo ukulu kwambiri oteteza democracy imene tidalandira by relying only on verified information kodalira mauthenga okhawo achisankho amene atsimikizidwa ndi Malawi Electoral Commission ili matsimikizira palibe so ina kumapeto kwake akunena so kuti we also appeal to political leaders ndi anapempha so pempho kwa zitsogoleri
zipani zosiyana siyana to exercise restraint and to guide their supporters towards peace, kuti akhale patsogolo kutsogolera ndi kulalikira mtendere awatsatira osati kumangolubwalubwa mmauche ife imiyo ndani Malawi mwana ili akulu ayi akukana justice akukana lamuloso likutani ndipo lilime la justice ziko pasa mphamvu ndi lamulo constitution so constitution imakhala patsogolo ndi pamwamba pachina chilichonse ndipo kumapeto kwako watsindika bwino kwa basi kwa kunali mawu ananena kuti patience and respect for the rule of law. Tamaliza motero kudikirira ndi kulemekeza lamulo kulilemekeza lamulo tilemekeza lamulo tamaliza tipite ku declaration of presidential election results tikupita no kumeneko sambanda tunda utali bwanji tinawo chabwino mwaona tu ndiro wano ya sambanda talowa. Ladies and gentlemen, amainda bambo, the commission continued with review of the polling records from various councils and has determined the results as follows. Bungwe la Malawi Electoral Commission linaunguza ndipo laona kuti zosatira zochokera malo siyana zili mchimake boma la Machinga. Ladies and gentlemen, Machinga District Council had a total of 253,176 registered voters. Boma la Machinga lidali ndi anthu amene adalembesa 230,000 nkanthu uli pamenepo. A total of 206,559 voters turned up for voting, representing 81.6%. Anthu osachepera 200 nkanthu ndamene adapita kukalembesa. Onetsera kuti tikapita kuma percent 81.6%. There were 5,279 void votes. Yachuluka kwambiri. 5,000 void votes in Machinga district alone. This represents 2.6%. Mavoti onongeka kuti natite chiuze chichicho. Amene sada wawerengere. 5,000 nkanthu. There were 201,280 total valid votes in the district, distributed as follows. Iyo tinafotokozera kale ndino tayamba kuti ayambano malizazi. So na ini nthawi ya sambanda kutakhala kubwera ndi top 2 candidates amene ndi Professor Arthur Peter Mutharika wa Democratic Progressive Party, komanso Dr. Lazarus Makape Chakwera, State President and the President of the Malawi Congress Party, amene akupikisana kwambiri. Ndesamu tichite pamene kupita tsopano pasipo nthawi kuyamba bwana nthawi tayangana niyo to a minute to 1 konde a minute to 1 2 minutes to 1 a minute to 1 there ba then maganiza kuti bwanji tiyambe pa 1 koloko penipeni tiyambe pa 1 koloko on the top of that tiyambe pa 1 koloko ajimene tauzana adikirire 12 o'clock kufikira apa tabwera ndi kuunguza mawu amene mai Annabel Manja Justice analankhula lero amaenda ndeti nanena paja kuti tiyambe ndi Machinga. Mzanga Peter Forte abwerepo sachedwa apa koma chifukwa choti ndikupasirani ndithu zosatira zosimikizika kuchokera ndithu ma councils 10 ndi imodzi 11 amene ndithu adanenedwa ndi mkulu wa bunge limene la Malawi Electoral Commission, Justice Annabel Mtalimanja. Ine ndi Sam Banda Junior nanena kuti ndi Peter Forte akhale akubwera posachedwa apa, ndipo DJ wathu yayi mkaladi wapachingale apa Mike Mataka, ndipo ku wireless ya Times tili ndithu ndi Kelvin Kamude, komanso yayi madriver athu Budala ali kumeneko, komanso kuli Kazitayi amene ndithu akuonesesa kuti zonse zili mchimake. Ndeti yambe nanena kuti tiyambe ndi Machinga.
ndipo izi nzosatira zosimikizika zimene bungwe la Malawi Electoral Commission latipatsa dzulo limenelo, ndipo tichite zosatira zimene za president, ndipo tinanena kuti pali awiri amene akupikisana, amene tinene kuti woyamba komanso wachiwiri. Ndiye pa number 1 tinanena kuti pali Professor Arthur Peter Mutharika, kumeneko tayamba ndi machinga. Professor Arthur Peter Mutharika achipani cha Democratic Progressive apeza 177,387 votes. Ndipo pa number 2 pakubwera Dr. Lazarus McCarthy Chakwera achipani cha Malawi Congress amene apeza 4,541 votes. Tipite ku ngotakota. Ku ngotakota toto ya amene adalembesa ndi 172,331, ndipo 116,945 voters nda amene adabwera kuzavota, kuchita represent 67.9%, ndipo mavoti amene sadawerengedwe ndi 3,973. zikuoneka kuti ma void votes ndambiri kwa basi. Kumachinga tinaonanso 5,000 mkanthu, apa 3,000 mkanthuso, zimene zikuoneka kuti ayi tikuyenera tichilimike kwambiri kupereka mauthenga kuti tichose imene tikuti void votes. Ndiye tiyambe ndi amene akutsogola ku ngotakota, ndipo zimene zitinene kuti ndi zosatira zosimikizika zimene bungwe la Malawi Electoral Commission latipatsa dzulo. Ndipo amene watsogola ku ngotakota ndi Professor Arthur Peter Mutharika achipani cha Democratic Progressive DPP ndi mavoti 52,259 votes. Ndipo pa number 2 pakubwera Dr. Lazarus McCarthy Chakwera achipani cha Malawi Congress, ndipo apeza 50,776 votes. Tichoke ku ngotakota tibwere Lilongwe City. Ku Lilongwe City a total of 409,625 ndamene adalembesa, ndipo 305,858 ndamene adabwera kuzavota, ndipene zikuonesa kuti 72 zikubweresa 74.7%, ndipo total valid votes mavoti onongeka amene sadagwirisidwe ntchito ndi 7,927. nambala ije ikupita patsogolo, zimene zikuonesa kuti pali vuto ndithu pamenepo, ma void votes akuchuluka kwambiri. Ndiye tipiteno ku top 2 amene ndithu atenga ndithu nambala zikulu, ndipo ndiyamba ndi amene watsogola kumeneku, amene watsogola ku Lilongwe City. Ndiona apa atsogola ku Lilongwe City ndi Professor Arthur Peter Mutharika achipani cha Democratic Progressive amene apeza 145,908 votes. Ndipo pa number 2 pakubwera Dr. Lazarus McCarthy Chakwera achipani cha Malawi Congress amene apeza 112,787. ndi mmene zayendera ku Lilongwe City. Nakupasirani ngotakota machinga kenako tabwera Lilongwe City. Pano tipite ku Dowa. Tikupita ku Dowa, ndipo ku Dowa kumeneku 347,995 ndamene adalembesa, ndipo 256,698 ndamene adavota, pamene total valid votes ndi 8,009. Total void votes mavoti onongeka kapena amene sadagwirisidwe ntchito ndi 8,900. nambala ije kupita be chitsogolo, zimene zikuchita represent 3.5% zosakhala bwino zimenezi. Tipite ku
amene atsogola kumeneku kudowa, ndipo tikutenga the top 2, woyamba ndi wachiwiri, ndipo tikumbusani kuti zimene ndikukupasiranizi ndi zotsatira zosimikizika kuchokera ku bungwe lija la Malawi Electoral Commission. Ndiye tiyambe ndi amene wabwera pa nambala 1 amene ndithu watenga mavoti ambiri kumeneku amene atsogola ndi Dr. Lazarus McCarthy Chakwera achipani cha Malawi Congress, ndipo iwo apeza 216,091 votes. Ndipo pa nambala 2 pakubwera Professor Arthur Peter Mutharika achipani cha Democratic Progressive Party DPP, ndipo iwowa apeza 15,906 votes. Tipite ku Chikwawa, tichoke pakati, tinali ku Lilongwe kenako tabwera kudowa, pano tibwere kuno ku Mwera, ndipo tipite kumunsi kulowa Shire uko kumeneko totolo yake ya anthu amene adalembesa kuti akaponye voti ndi 270,767 amene wanda amene adalembesa, koma amene adabwera kuzaponya voti ndi 213,518, ndi zimene zikuchita represent 78.9%. ndipo tipite ku total void votes, mavoti amene sadawerengesedwe kapena mavoti owonongeka, amenewa ndi 7,064. Figura ija yukanga tikupita pepa sogolo, zimene zikuchita represent 3.3%. Ndipo 206,454 ndi mavoti total valid votes ya mu boma limeneli amene adaponya voti. Ndiye tipite ku nambala 1 ndi nambala 2 amene ndithu apeza mavoti ambiri ku mbali ya mtsogoleri. Ndiye kumeneku amene watsogola kumeneku ndi Professor Arthur Peter Mutharika achipani cha Democratic Progressive, ndi 187,283 votes. Ndipo pa nambala 2 pakubwera Dr. Lazarus McCarthy Chakwera achipani cha Malawi Congress amene apeza 7,290 votes. Tipite ku Nsanje, kungochoka ku Chikwawa kenako tipite ku Nsanje kumeneku nambala ya amene adalembesa ndi 147,500 awa ndi amene adalembesa, ndipo a total of 113,704 ndi amene adabwera ku vota. Zimene zikuchita represent 77.1%. tipite ku total void votes, zimene zindithu ndi mavoti amene sadawerengesedwe kapena titero kuti owonongeka ndi 3,781, zimene zikuchita represent 3.3%. tibwereno kwa amene wabwera nambala 1 kumeneko, komanso wapa nambala 2. Nambala 1 ku Nsanje amene wabwera nambala 1 kumeneko ndi Professor Arthur Peter Mutharika achipani cha Democratic Progressive, ndipo apeza 93,197 votes. ndipo pa nambala 2 pakubwera Dr. Lazarus McCarthy Chakwera achipani cha Malawi Congress, iwowa apeza 10,063 votes. tipite ku Zomba, tichoke kulowa Shire uko, tibwere ku Zomba. Ku Zomba amene adalembesa ndi 289,428, ndipo amene adaponya voti ndi 241,553, zimene zikuchita represent 83.5%. ndipo kumeneko total void votes ndi 4,833. Nambala imene yukanga tikuti ikupita chitsogolo chifukwa ikuchita represent 2.0%. Tikapita ku amene wabwera nambala 1 kumeneko,
ndi Professor Arthur Peter Mutharika achipani cha Democratic Progressive, iwowa apeza 213,241 votes. Ndipo pa number 2 pakubwera Dr. Lazarus McCarthy Chakwera achipani cha Malawi Congress, iwowa apeza 5,676 votes. Tipite ku Blantyre City, kuchoka ku Zomba tibwereso ku Blantyre City, kumeneku amene adalembesa ndi 306,531, ndipo mwa 306,531 amene adaponya voti ndi 253,445, zimene zikuchita represent 82.7%. kumeneku ma void votes, total void votes ndi 4,647, ndipo zikuchita represent 1.8%. Tipite kwa amene khala number 1 kumeneko, amene wapeza mavota ambiri, ndipo kumeneko ndi Professor Arthur Peter Mutharika achipani cha Democratic Progressive, iwowa apeza 197,532, ndipo wachiwiri wawo amene akuwatsatira ndi Dr. Lazarus McCarthy Chakwera achipani cha Malawi Congress, iwowa apeza 17 iyai apa ndikuti paukanga tikuti wachiwiri wawo si Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, apa wachiwiri wawo ndi Dr. Dalitso Kabambe achipani cha UTM, iwowa apeza 25,572. ndikuti kwina kuja iyai number 1 ndi number 2 Professor Arthur Peter Mutharika amakhala number 1, pa number 2 Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, koma ku Blantyre City uku zasinda chifukwa pa number 1 pali Professor Arthur Peter Mutharika achipani cha Democratic Progressive ndi 197,532 votes, pamene pa number 2 pali Dr. Dalitso Kabambe achipani cha UTM ndi 25,572 votes. Tichoke ku Blantyre City tipite ku Mzimba, kumene amakutiso kumberwa, ndi ku Mzimba amene adalembesa ndi 371,563, ndipo amene adaponya voti ndi 269,140, zimene zikuchita represent 72.4%. kumeneku total void votes ndi 7,369, ndipo zikuchita represent 2.7%. Tipite kwa amene the top 2 ku Mzimba kapena Mberwa, kumeneku top 2 pa nambala 1 pali Professor Arthur Peter Mutharika amene apeza 118,117 votes, ndipo pa number 2 pali Dr. Lazarus McCarthy Chakwera chipani cha Malawi Congress amene apeza 91,509 votes. Tichoke ku Mzimba Mberwa tipite ku Balaka, tingokumbusana kuti ndikupasirani zosatira izi nzosimikizika za mpando umenewu wa president, zimene zidaperekedwa dzulo ndi wapa mpando wa bungwe limene la Malawi Electoral Commission MEC, Justice Annabel Mtalimanja adapereka ndithu zosatira zochokera ku makanso 11 ndenda kupasirani wena pano ndikuyandikira kuti ndikupita cha kumapetopeto, tachoka ku Blantyre ndi pano tili ku Balaka, komanso tikumbusane kuti zonsezi zikufikani kuzera pa wireless yanu ya Times, kumene ndithu amene akuongolera zonse kumeneko ndi Kelvin Kamude, ndipo zikufikaninso pano pa wireless yanu ya Kanema ya TTV, ndipo amene tikukupasirani zonse ndine Sam Banda Junior komanso ndi mzanga Peter Forte.